Ӗҫе яваплӑха туйса кашни вак-тӗвеке шута илсе йӗркелесен кӑна вӑхӑтра та тивӗҫлӗ кӑтартупа вӗҫлеме пулать. Ҫапла пӗтӗмлетрӗ хӑйӗн черетлӗ ҫӳревне республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Хальхинче Йӗпреҫри больницӑра тата физкультурӑпа спорт комплексӗнче вӑраха тӑсӑлнӑ юсав пирки сӑмах пычӗ. Пациентсене ҫуркуннех йышӑнма пуҫламалла пулнӑ пулин те, медицина учрежденийӗ ҫулталӑк ӗнтӗ хупӑ. Ӑна юсама тата таврашне йӗркене кӗртме пӗлтӗр республика бюджетӗнчен 24 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Строительсен мӗнпур ӗҫе ҫур ҫулта вӗҫлемелле пулнӑ. Анчах рабочисем планран самай тӑрса юлнӑ. Подрядчик каланӑ тӑрӑх, ҫакӑн сӑлтавӗ проектпа смета докуменчӗсенче чылай ӗҫе шута илменни. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев Йӗпреҫри лару-тӑрӑва асӑрхасах тӑнӑ, вырӑна та пӗрре мар ҫитнӗ. Хальхинче тин больницӑра ӑна курӑмлӑ улшӑнусемпе кӗтсе илнӗ. Сиплев ҫуртне сӗтел-пукан кӳрсе килмелли кӑна юлнӑ. Ҫӗнӗ ҫулччен ҫынсене медицина пулӑшӑвӗ кӳме пуҫлатпӑрах, тесе шантараҫҫӗ кунта тӑрӑшакансем. Ҫурт тулашӗпе таврашне тепӗр ҫул йӗркене кӗртсе ҫитермелле. Кадрсен ыйтӑвне вара Земство тухтӑрӗ программӑпа тӑватӑ специалиста ӗҫе илсе татса пама палӑртнӑ. Патвар спорт комплексӗнчи юсава ятарласа йӗркеленӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Пӗлтӗр кӗркунне пуҫланнӑ ӗҫӗн вӗҫӗ-хӗрри те курӑнмасть. Подрядчик йӗркене пӑсса тунӑран бассейн юхтарма, спорт залӗнче вара тин сарнӑ урай ҫурӑлма тытӑннӑ. Олег Николаев никамран та татӑклӑ хурав кӗтсе илеймерӗ. Ҫавӑнпа та документсене тепӗр хут тишкерме ку ыйтупа Шалти ӗҫсен министерствипе ҫыхӑнса уголовлӑ ӗҫ пуҫарма вӑхӑт ҫитнине каларӗ.